Kui te olette valmis, siis 3, 2, 1, läks! Ja asuge kaevama, ei ole teada, kuhu on see peidetud. Siit kaevatakse. Kui leiate mõne koti, siis jätke see kohe endale. Asuge otsima järgmist kotti. Esimene kott on leitud, Liis on selle leidnud. Esimene naisvõistleja on saanud siit kätte koti. Ei tea, kas selle sees on ka 1000-eurone aare. Inimesed kaevavad, see meenutab praegu nagu sellist väikest taksikoerade võiduajamist. Praeguseks on ainult leitud üks kott. Hea töö kaevurite poolt. Kui nüüd rohkem kotte siit välja ei tule, siis loosime järgmised 5 edasipääsejat. Palju meil aega veel on jäänud? 15 sekundit veel. Nii, tuli teine kott välja ühel noormehel. Võib asuda. Nii. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja stopp, aeg on lõppenud ja meil on käes 3 kotti. Tulge siia poole, ma vaatan kohe, kes siit kotid kätte on saanud, kuidas nimi on? Martis. Martis on saanud ühe kätte, Liis on saanud kätte ühe kotti ja kuidas sinu nimi on? Marek on saanud ühe. Kas teeme need kohe lahti? Tehke kotid lahti, tulge siia teisele poole linti ja vaadake, mis teil koti sees on. Ja välja on tulnud 1000 eurot! Välja on tulnud Kredistaari aare, 1000 eurot esimese korraga. Räägi, mis tunne on. Vapustav. Kuidas see sul õnnestus? Mu isa ütles, et ma tuleks siia. No ma ei tea, sa pead selle poole summast vähemalt isale andma. Kuidas sa, mis tehnikaga kaevasid, kuidas lähenesid asjale? Pole õrna aimugi. Lendasid lihtsalt peale? Jah. No see on suurepärane, siit esimese korraga tuli kohe saare välja, ma usun, et kotis on teisi kingitusi, kes on õnnelik võitja? Martis Toom, kust kandi mees oled? Tartus. No väga hea, tulid Pärnusse festivalile ja nüüd on festivali eelarves ikka korralik täiendus olemas. On. Kus sa siin festivali ajal oled, elad, oled sõpradega üksinda, räägi natukene ka. Sõpradega telgis. Sõpradega, oled päris seal festivali telkimisplatsil või? Ei. Sõbra hoovis. Palju õnne veel, Martis Toom, meie Kredistaari aardejõi võitja. Teeme ühe suure aplausi.